Da li tebe iko pita kad poskupi struja? Da li tebe iko pita kad poskupi hleb? A da li tebe iko pita, da li ti je bolje Tomaž ili je tebi isto stari, isto dobro ko i meni? A mene niko pito nije, a ni za struju ni za drugo, a živim isto ko i prije. Isto nemam, za bolje se stalno spremam, a to bolje baš ne stiže. Zato ti i pišem, druže, ja vremena malo imam, godinama isto čekam. Ako tebi bude bolje prije nego meni, tak pošalji malo sreće, pa je sa mnom ti podeli. Ili je bolje da ja tebi spakujem od bola malo, jer je toga u mom srcu još puno, puno je ostalo, a moglo je biti bolje, a bi lahko bilo drugače. Kdaj sem te nazadnje vprašal, kaj je tvoja struja? Kdaj sem te nazadnje vprašal, kakšen je tvoj kruh? Kdaj sem te nazadnje vprašal, kakšno tvoje je življenje? Kaj zdaj delaš ti, moj srle? Kje si, moj prijatelj stari? Nihče več me nič ne vpraša, ne o struji, ne o kruhu. Vse se spet kot prej obrača, stalno čakam in na nekaj se pripravljam, tisto nekaj pa ne pride. In zato ti tudi pišem, nič več potrpljenja nimam, ko na boljše čase čakam. Znam, da je Ljubljana dobro, kaj rekel boš za Beograd, samo tamo nema mene, ani tebe ovde nema, ne, ja nisam onaj bivši prijatelj iz prošlog veka, ja sam stari onaj isti tvoj verni drug što čeka. I znam da sigurno bit će bolje, enkrat bo pa zagotovo bolje.